Dzina la Tate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera. Amen. Lero ndi tsiku la chimwemwe kwambiri, ndipo nyimbo zake ndi Happy Birthday Mother, Happy Birthday Mother, Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday Mary. Lero ndikuchita chaka chakubadwa kwa amayi athu, Amayi Maria. Ndi chaka cha amayi anu, ndi chaka cha amayi anga, ndi chaka cha amayi athu, tikondwe. Mathu oyamba pamene tikuchita chaka chakubadwa kwa Amayi Maria akuchokera m'buku la mneneri Mika, mutu wa 5 ndi ndime 1 kulekeza 4a. Titha kuwerenganso Aroma 8 ndime ya 28 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Susan Kacholola Ndalama, a MP a Blantyre Rural West Constituency. Ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 1 ndime ya 1 kulekeza 23. Titha kuwerenganso mwachidule mutu wa 1 ndime ya 18 kulekeza 23. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission. Mawu a m'buku loyera. Mika 5 verse 1 to 4. Tsopano konzekani am'magulu ankhondo, inu aku Yerusalemu, atizinga ndi zithando za nkhondo, akuthira nkhondo likulu Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Kubadwa kwa Yesu Khristu kudatere. Mayi ake Maria adafunsidwa mbeta ndi Yosefe. Koma asanalowane Maria adapezeka kuti ali ndi pathupi mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Mwamuna wake Yosefe anali munthu wokonda chilungamo, koma sadafune kumuchititsa manyazi poyera. N'chifukwa chake adaganiza kungothetsa mbeta ija osachitapo kanthu. Ali kulingalira zimenezi, mngelo wa Ambuye adamuonekera m'maloto namuwuza kuti, Yosefe mwana wa Davide,
usaope kutenga Mariya mkazi wakoyo, pathupi ali napopa padachitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Adzabala mwana wamwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, chifukwa adzapulumutsa anthu ku machimo awo. Zonsezi zidatero kuti zipherenzere zimene Ambuye adayankhulitsa mneneri kuti namwali wina osadziwa mwamuna adzatenga pathupi nkubala mwana wamwamuna. Mwanayo adzatchedwa dzina loti Emmanuel, ndiye kuti Mulungu ali nafe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Monga ndanenera poyamba, lero tikuchita chaka chachikulu mu mpingo muli chaka chakubadwa kwa Amai Mariya, amayi a mpingo, amayi apostoli, amayi a Ambuye wathu, amayi a tonsefe, amayi anu, amayi anga. Achimwene anga akulu Father Henry Saindi amakonda nyimbo iyi. Amayi anga ndi Mariya amama, andisunga ndasamala mama. Amayi anga ndi Mariya nyimbo ya Jean Marie. Lero ndi tsiku lathu tatonse akatolika, ndi tsiku loti tikondwe timwemwetere. Chaka cha Amayi Mariya chimatiphunzitsa zambiri mmoyo mwathu. Choyambirira chimatikumbutsa, chimatilangiza, chimatiphunzitsa kuti kubadwa kwina kulikonse, every human birth is a call to new hope, new dreams, new expectations. We must allow to be recreated. Tizilola ngakhale tinabadwa kale kuti every day tizibadwanso mwatsopano. Chifukwa kubadwa kulikonse ndi chiyambi cha maloto atsopano, ndi chiyambi cha moyo watsopano, ndi chiyambi cha chiyembekezo chatsopano. Kubadwa kwa Amayi Mariya kukutikumbutsa, kukutionetsa chifundo cha Mulungu, chikondi cha Mulungu. Mulungu adatipatsa Amayi Mariya ngati chitsanzo choti tizitengerako. She is our model to imitate. Muli zambiri zimene timaphunzira mwa Amayi Mariya. Kubadwa kwawo kokhako muli kudzichepetsa, kubadwa kwawo kokhako muli kuonetsa kuti Mulungu amachitira zazikulu anthu amtima odzichepetsa. Ngodala amtima odzichepetsa chifukwa Mulungu anatsitsa mafumu pa mpando pawo ndi kukweza anthu achabe, ndipo anthu osauka anakhutitsa ndi zambiri. Amayi Mariya mmoyo mwawo sanapange zinthu zododometsa monga anachitira mwana wawo Yesu. She did not perform miracles. Komano anapanga zazikulu pogwiritsa ntchito imene amanena kuti ordinary means. She achieved extraordinary things by way of extraordinary living. Inunso ndine titakhala modzichepetsa, nkuchepeka mwathumo titha kupanga kukwaniritsa zazikulu mmoyo mwathu. Iwowa ndithu anasankhidwa ndi Mulungu kutipatsa chitsanzo choti inunso ndine ndife anthu osankhidwa. Iwowa samachokera kuti mbanja lotchuka, kapena mbanja lophunzira kwambiri, kapena mbanja lolemera, kapena kuti anali ophunzira kwambiri. Ayi. Yet she was chosen to be the tabernacle of the second person in the most Trinity. Anasankhidwa ndithu kuti akhale mayi wa Mbuye wathu, mayi wa Mulungu Mwana, mayi wa Yesu Kristo. Chikondi chake chikutionetsa kuti Mulungu amakhala nafe. Amayi Mariya sanapange abuse privilege yonena kuti poti Mulungu anandikomera mtima popeza kuti zazikulu zinachitika mwa ine. Anagwiritsa ntchito kusankhidwa kwawo osati kukonderayi, koma anagwiritsa anthu timati Mulungu andikondera, Mulungu sakondera. Akakondera ndi kuti watenga za inu wapatsawo, koma Mulungu amakonda. So Mulungu powakonda Amayi Mariya akutionetsa kuti Amayi Mariya osanagwiritse ntchito kukondedwa kwawo molakwika. Ambiri Mulungu akatikonda, kawatipatsa chuma, kawatipatsa mphamvu, kawatipatsa udindo, kawatipatsa maonekedwe abwino, timayamba kuyerekedwa, timayamba kusimbwa, timayamba kudzimva majuisi mkati menemo. Ayi, Amayi Mariya, she was always humble. She listened to the voice of God in faith, hope and love. Mwachikonde anakatumikira msweni wawo Elizabeth. Mwachiyembekezo anakhulupirira kuti zimene Mulungu anawauza zidzachitikadi. Pamene tikukondwerera tsiku lawo, tatiye tilingalirenso zinthu izi zimene zingathandize kusintha moyo wathu kuti tikhale pafupi ndi Mulungu. Choyamba kunena kuti pious parents begets holy children.
makolo amene akuyesetsa kukhala mchiyero amabereka ananso a mchiyero. Titha kukhala ndi zofoka zambiri ngati makolo, ngati adindo, koma pamene tiyesetsa kumakometsa moyo wathu, ana athu, zidzukulu zathu, mosapeneka konse, Mulungu adzatipatsa mphatso yoti azikonda za umulungu. Pajatu ana kwakukulu amaphunzira pakuona. Zimene tikuchita monga amachitira Ana ndi Joakimu zinapangitsa kuti amayi Mariya akonde kutumikira pamaso pa Mulungu. So holy parents begets holy children. Inu ndine tili nawo mwayi oyesetsa kukometsa moyo wathu kuti tikopere ambiri kwa Mulungu. Kenaka akutionetsa kuti tikhale anthu obweretsa moyo dziko lapansi. Amayi Mariya atapatsidwa moyo, atabadwa choncho, nawonso anabweretsa chachikulu kwambiri dziko lapansi. Anasanduka nyumba ya Mulungu mwana. She added value to the world. Inu ndine pamene tikukhalapo, we should learn to add value. Anthu azinena kuti, oh yes, zili bwino kuti awa ali nafe. Improve where you live. Plant trees. Change the environment. Change the beauty of the surrounding. Uthenga wabwino wa tsiku la lero ukutionetsa kuti Joakimu ndi Ana anadikira zaka 20 kufikira nthawi ya kubadwa kwa amayi Mariya. Ndipo afotokoza kuti kubadwa kwa Yesu kudatere kudzafikira nthawi imene Yesu Khristu anabadwa. Taona anthu ambirimbiri anakhala akudikirira kuti adzaone Mesiya. Akutiphunzitsa chani? Kubadwa kwa amayi Mariya. Tikhale anthu odikirira. Kudikirira ndikowawa inde, koma tikamawerenga buku la Maliro, the book of Lamentations, mutu wa 1 ndi 27 amatiuza kuti blessed are they who patiently wait for the salvation of the Lord. Makolo onse kufikira pa amayi Mariya kuti abereke mwana Yesu kunali kudikira ndi khama. As we wait, let's do our part in saving others. Ngodala wantchito amene mbuye wake adzampeze akudikirira akuchita china chake chopindulira mpingo, chopindulira anzake. The genealogy reminds us that we are the channel through which others are to be blessed. Don't break the chain. Kubadwa kwa Yesu kudatere. Nde atiuza kufikira pa amayi Mariya. Anthu amene mkati mwa ndime amapatsirana moyo, sanapange break the chain, sanafune kupha, sanafune kutani ayi. Inu ndine, we are challenged today kuti tisapange break the chain of blessings. Osatipoti moyo wanga wathakale, ndakhala kale zaka 70, ndidzale mtengo ndidzadyerera ine. Tidzale mitengo ngakhale odzapindula ndi ena. Ngakhale pamene tikuona kuti tikumfa, let's continue and strive to do good. Don't break the chain of blessings. Ambiri timaphwanya dongosolo la madalitso pozindikira kuti ife sitidzapindula. Amayi Mariya komanso mtundu wawo wonse sanachite zimenezo. Play your part. Kenaka akutionetsa kuti atabadwa amayi Mariya anayeretsa moyo wawo. She consecrated her body. Sanalolere kuti thupi lawo Satana, demoni aligwiritse ntchito molakwika ayi. Inu ndine kawiri tikamanena kuti somebody is set apart, somebody is consecrated. Si holiness yokhayo ayi. To be set apart is to be separated, to be isolated, to be chosen for a particular task. If and so we are separated, we are consecrated, we have title deeds of God. Ndi ntchito itimene tikukwaniritsa mmoyo mwathu. Amayi Mariya anakwaniritsa ntchito yawo yobweretsa mpulumutsi dziko lapansi, komanso kubweretsa chimwemwe kwa ena aliwonse amene anali kukumana nawo. Potsirizira amayi Mariya amatiphunzitsa kuti si zonse zimene zingachitike mmoyo uno zimene tingathe kuzimvetsa. There are certain things we can't understand in life. Life must move on. Ena timafuna tikhale ndi yankho pa china chilichonse chimene chikuchitika. Sizingatheke. Kuti zinthu zina tikungoyenera kuti kungozivomera mmene zilili. Situti tisiye kuganiza. Situti tisiye kufunsa mafunso. Koma mafunso azikhala ndi pothera kuti this is beyond my measure. Let life move on. Pamene tikuchita chaka cha amayi Mariya tsiku la lero, tapempha Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera kuti atipatse mtima monga anawatsanyulira amayi athu, kuti pakuyenda mchiyero, pakuyenda mkudzichepetsa, pakuyenda mutumiki, tikafike kumene kuli Iye ndi Mwana wake. So tikutero kuti tiye titsanzire amayi Mariya, chitsanzo chathu, mpingo opezekeratu. Mwina pemphero lathu lingokhala nyimbo ya amayi Mariya yomweyo. Thandizeni no amayi
a Mulungu. Nthawi zonse ndikayesedwa mayi, thandizeni ndikadwala. Yes, pamene tikondwera kubadwa kwawo tikuti happy birthday Mary our mother, azitithandiza, azitinenera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ineyo